bi moi Yao Yimchen Achikam, etu tu Penyusha ena koi. To Yao Yimchen village under Longleng district, Nagaland. Moi yate jai na visit kuribole ase. To ama khan eki visit kuribo de. So, Yao Yimchen Baptist Church na ena ase. Wow. Ukpang Morung. Wow. Ukpang Morung. Thalama yong ti jap chanyo. Kanyo. Wow. Ukpang Morung. Village guard khan la camp. Etu na. Etu ke par kuri na ena jaise le. Aru bi gate ekta. Wah. Etu ase. Oh. Shimphang Licho. Shimphang Morung na Shimphang. Maka jai. Yao Yimchen la etu Star Club la. Star Club la park na etu na. Tree house khan bi banai na ase. Tree house. Jai na sabo de. Ngai ong age ke nyu. Moi jai na sabo de. Sio khola. Moi jai na sabo. Tree house na. Second step. Wow. Finally. Wow. Tree house. Etu cemetery ase naki? Hoi, cemetery ase etu. Wow, tree house. Etu eman bhal na. Mistri khan toh. Na, eman bhal na. Etia Loni Pang, Jao Yimchen village la etu morung na. Oh. Jai na sabo de, bitor de. Oh. Loni. Oh. Etu para maribo de tang tang. Acha, craft khan bi ase toh etu toh. Acha. Oi. View dikhai dibo. Wow. Haba khagai sa view nyu haba ini ke jao kamai jao sob dikhi ase. Thane ang kai tam lakai na sabi na. Pura. Lakai sabi na. Haiku. Hue. Mai si yo.